Zayan. Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Dr. Hajah Azraida Syahadan, pakar kepimpinan diri, keluarga dan organisasi. Hari ini kita nak bercakap macam mana kita mampu untuk menghindari zon merah kemarahan. Macam ni. Kemarahan ni sebenarnya adalah emosi normal bagi manusia. Semua manusia ada emosi marah. Tapi apabila emosi yang bernama marah ni berada di luar kawalan, ia boleh menyebabkan masalah-masalah di tempat kerja, hubungan peribadi kita, kualiti hidup kita dan banyak lagi sebenarnya. So, basically sama macam emosi-emosi lain. Ketika marah hadir dalam diri seseorang, ianya akan menyebabkan berlakunya perubahan fisiologi dan biologi kita. Sebagai contoh paling mudah kan, bila kita marah, kadar degupan jantung kita ni dengan tekanan darah kita akan naik. So begitu juga dengan tahap hormon adrenalin ataupun yang kita panggil sebagai hormon tekanan kan. Semuanya akan naik. Jadi kemarahan ni kalau boleh kita nak elak. Kemarahan ni boleh disebabkan oleh banyak faktor lah. Sama ada faktor dalaman ataupun faktor luaran kan. Yang pertama, kemarahan boleh disebabkan oleh manusia. Kita mungkin marah pada orang tertentu. Sebagai contoh, kita marah pada pemimpin kita buat keputusan pasal macam-macam lah, COVID lah, PKP. Kita marah pada majikan kita sebab berhentikan kita kerja. Kita marah. Yang kedua, kita mungkin marah pada peristiwa tertentu yang terjadi dalam kehidupan kita. Sebagai contoh, kalau kita stuck dalam jam, traffic light, lewat, rumah bersepah, lain-lain kan. Dan yang ketiga, kita akan mungkin marah disebabkan oleh kebimbangan kita pada perkara yang telah berlaku dalam kehidupan kita. Sebagai contoh, kalau kita teringat balik sejarah hidup kita yang tak best, masalah peribadi kita, maka kat situ akan timbul rasa marah kan. Dan yang terakhir sekali sebenarnya adalah assumption ataupun thought kita boleh menyebabkan kita marah. Sebagai contoh, suami kita tak balik rumah lagi, dah lewat, lepas tu kita fikir bukan mengenai suami kita dan ia boleh mendatangkan rasa marah. Jadi bagaimana kita nak menghindari zon marah ni kan? Kau boleh tak nak lah kan? So basically, kalau kita lihat dari perspektif Islam, Rasulullah sering kali berpesan jangan marah, jangan marah, jangan marah, jangan marah. Jadi kat sini saya akan kongsikan 4 perkara yang kita boleh lakukan untuk kita menghindari zon kemarahan yang Alhamdulillah saya pun praktikkan sendiri. Yang pertama, kita kena tahu dalam badan kita ada neuron cermin. Neuron cermin akan meniru tingkah laku individu lain di hadapan kita. Kalau kita marah, individu lain di depan kita pun akan marah. Jadi kita bear in mind, kalau marah akan menarik kemarahan hadir. Makanya jangan marah. Yang kedua, apa yang kita boleh buat? Kita boleh minta pertolongan Allah. Yang ini saya ajarkan kepada anak saya ketika marah, sebutkan auzubillah minasyaitan nirrajim. Saya cakap dengan menyebut tu, makanya kita menghalau lah syaitan daripada datang dan membuatkan kita lebih marah. Yang ketiga, saya selalu buat juga, kita diam dan senyum. So basically, dalam beberapa riwayat hadis seperti hadis Bukhari ada cakap, bukannya kuat kerana kita dapat kalahkan orang dengan bergaduh, tapi kita kuat bila kita dapat kawal diri kita. Saya selalu berpegang pada ayat ni. Dan satu lagi, kalau tak silap saya, ada satu hadis daripada Ibnu Majah yang mengatakan, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah berkata baik ataupun diam. Jadi kat sini kalau kita rasa kita marah sangat, kita diam. Yang keempat, tukar posisi kita. Kalau kita tengah duduk, kita bangun. Yang ini pun berdasarkan daripada hadis riwayat yang dikeluarkan oleh Abu Daud. Dan teknik yang terakhir sekali adalah teknik pengukuhan diri, dan selalu ucapkan ketika kita marah, kita ucapkan, saya tenang, saya okey, saya tak marah. InsyaAllah kita semua mampu menghindari zon marah kita kan. Semoga ilmu ini menjadi ilmu bermanfaat yang dapat dikongsi bersama, insyaAllah. Assalamualaikum. Tenangkan hati, zahirkan syukur pada Tuhan di Aura Zayan oleh pakar motivasi pilihan di Zayan Salam Bros.